Bonjour à toutes et à tous, aujourd'hui on se retrouve pour un unboxing Pokémon. Donc au Jouet Club de Carpentras, j'ai pris une tempête argentée et un origine perdue que je n'ai pas choisi vu que j'ai pris au hasard. Donc on va commencer par l'ordre chronologique qui est origine perdue et après tempête argentée. Donc ça c'est pour vous. Donc 1, 2, 3, 4 énergie acier. Ok. Oh, cool. Ok. Ok. Arrête. Ouais, c'est bof.